Om Suhu, Om Suhu ni bos, senggol dong. Om Suhu cubo cari urang laki bini, Om. Tu Om nyanyian bininyo di dakek lakinyo Om lai talo Om. Kalau bisa awak balanjo ka kadai Om kini. Onde balanjo ka kadai awak kini, ti serius tu. Ah, balanjo. Iko tantangannyo barek ko bini urang ko, bini urang ko ni. Ko serius ko nak balanjo ka kadai awak, antahlah kalian kadang, Om, cubo iko, cubo balanjo iko 100 porsi sampai kini ndak ado nampak sia. Tapi jadilah nak baa jo, untuang-untuang balanjo jo lah kamari nak. Ah, tapi sabalumnyo jan lupo like, saliling, tambahkan favorit, yang new request komentar, yang alun follow, follow di sanak, di like, posting ulang, di like, posting ulang lah, ciao. Ah, izin sabanta, Bang. Kak, sibuk kan ndak? Buliah awak rekam-rekam, Bang? Nak rekam apo untuak konten, Bang, kito. Soalnyo iko, Kak, awak ditantang samo viewer awak, ya, di TikTok gitu. Manyanyian urang lain gitu, Bang, ah. Manyanyian akak ko gitu. Yo, untuak konten se, Bang. Buliah, Bang? Buliah awak nyanyian akak, Kak? Serius, Kak, ya? Manyanyian akak di kadai awak se, Bang, ya? Kadai awak sakik siko. Oke, Bang. Oh, Kak, izin ya, Kak, yo, awak nyanyian akak deh. Buliah, Kak? Buliah. Kak pakai gitar, Kak, yo. Kan lai ndak baa doh, Bang, awak nyanyian akak, Bang. Istri Bang, kok. Enggak, enggak. Iyo, enggak. Tu deh, ko ado informasi saketek, tolong dangan dih lah. Jan lupo kawan-kawan makan ayam balakak fried jaring Om Su. Nyo di dakek simpang Presiden Katik. Di sabalah lamun ombak ya, kawan-kawan. Di dakek lampu merah sabalah kanan, kawan-kawan, nyo di muko JNE. Atau buek ajo di Google Map, Jalan Joni Anwar nomor 43. Oke, sanak? Apo nan salah dari caro mancinto? Kok ado nan paralu dipataruahkan labiah dari nyawo ka den pataruahkan. Bukan salahnyo cinto alah diraso salamo ko. Salahnyo diri ndak anak rang kayo. Suai kandak rang tuo adiak, ka badan diri den ko. Aduh, awak dah malu.